Senin gibi yiğit bir ağabey kardeşini böyle elleriyle besler işte. Helal olsun yiğidim. Sana da helal olsun aslanım ben. Sultanım, Ögeday'ın Noyan'ı elçi olarak göndermesi hayra alamet değil. Niyetleri bellidir. Hüsamettin Karaca. Biz zaten vergimizi veririz sultanım. Daha ne isteyecekler? Moğollar Tuna'ya kadar dayandı. Deşti Kıpçak. Karadeniz onların elinde. Bizim de üzerimizde baskıları var. Bundan cesaret alan şer odakları da Selçuklu topraklarını karıştırmak için her gün faaliyet gösterirler. Ögeday bunların hepsini hesaplayıp ona göre taleplerini arttıracaktır. Allah bizi bunların şerrinden korusun sultanım. Atlar, kardeşlerim, gözünüzü dört açasınız. Bu vakitler tehlikeli vakitlerdir. Tedbiri elden bırakmamak lazım gelir. İmparatorun başımıza çocuğu yedi bela. O mudur dersin? Göreceğiz kardeş. Göreceğiz. Alper tedbirli olasın emin olmuştur bebeğim. Ne olur ne olmaz. Ben Bilecik Kalesi'nin yeni komutanıyım. Adım Romanos. Hoş gelmişsiniz. Hoş gelmişsiniz. Hoş bulduk. Ertuğrul Bey'in hatununu kaybettiğini işittik. Kendisine en başsağlığı dilemek için. Hem de sulh görüşmesi yapmak için geldim. Ne sulhü? İmparatorumuz bu konuyla ilgili özel olarak beni görevlendirdi. Ertuğrul Bey müsaitse kendisiyle görüşmek isterim. Sen burada bekleyesin. Ben Ertuğrul Bey'e haber edeyim. Sultanım, Noyan huzurunuza çıkmaya bekler. Gelsin.
saygı göstereceğini bilmez misin Noyan? Ben Hanlar Hanı Ögeday Han'ın elçisiyim. Eğer bir kişiye saygı göstereceksen, o kişi hanımdan daha yüce olmalı. Burada da öyle birini göremedim. Ögeday Han'ın benden ne ister? Hanımın isteği bu mektupta yazılı. Getir. Kurban olduğum Allah'ım seni ne güzel yaratmış. Aslan oğlum benim. Yiğidim. Destur var mıdır beyim? Gelesin Turgut. Beyim, komutan Romanosku'dan biri gelmiştir. Seninle görüşmek ister. Ne istermiş? Hem başsağlığı dilemek ister. Hem de sulh görüşmesi yapmak istermiş. Dur aslanım ağlamayasın hele. Osman'ım. Ağlama yiğidim. Turgut siz Bamsı'yla birlikte görüşeceksiniz. Vaziyeti bana sonra bilir anlatırsınız. Buyurun Selim beyim. Müsaadenle. Yiğidim. Bak. Gitmedim yiğidim buradaymış da. Yanındayım. Ağlamayasın yiğidim. Ağlamayasın. Ağanın istediği vergiler devletimi zayıf düşürür. Güçlü olsan cürmün kadar yer yakarsın Sultan Gıyasettin. Ögeday Han'ın hamiliğinde önemli olan güçlü olmak değil. İtaat etmendir. Ögeday Hanı'nın istediğini kabul ederim. Bugüne dek verdiğim vergileri 2 katına çıkaracağım. Elbette edeceksin Sultan Gıyasettin. Devletinin de, tahtının da ikbali buna bağlıdır. Lakin benim de anımdan bir isteğim olacak. Neymiş o? Cevabımı anına iletmeye giderken senin yanında benim de bir elçim olacak. Benim de Ögeday Ağa'na söyleyeceğim mühim şeyler vardır. Şimdiden acıdım bu elçiye. Kim olacakmış bu elçi? Ertuğrul Bey. Ertuğrul. Hüsamettin Karaca sana fermanımı verecek. Kazasız belasız yola düşesin. Şimdi çekilebilirsin.
yoldaşlık etmesi gurur verici. Lakin sakın ola isteyin Ögedayı Han'ı kızdırmasın. Ertuğrul'un kellesini Ögeday'a kaptırmak benim yüreğimi parçalar. İmparatorumuzun selam ve taziyelerini getirdim Ertuğrul Bey. Kıymetli hatunun kaybedecek kendisi. Derin üzüntülerini bildiriyor. Eyvallah komutanım olsun. İmparatorumuz ayrıca Ertuğrul Bey'e dostluk mektubunu da gönderdi. Sizinle artık sağlam ve kalıcı bir sulh yapmak istiyoruz. İmparatorunuz beyimize ve sultanımıza her daim sulh vaat etti. Lakin o sulhü her daim ihanetle bozan oldu. Sizin bize uzattığınız sulh eli ihanet ve kandan başka bir şey getirmedi. Şimdi ne yüzle size itimat etmemizi beklersiniz ha? Moğollar. Moğolların sulhle ne alakası vardır? Moğollar Kırım'ı aldılar. Karadeniz artık onların hükmünde. Yakında Bağdat'a kadar gelecekler. Anadolu'yu 3 taraftan kıskaca alacaklar. Bakın, burada yalnız siz ve biz varız. Anadolu'yu Moğol istilasına karşı korumak için sulh yapmak zorundayız. Bu dediklerinizin elbet biz de farkındayız. Biz de devlet olarak kendi tedbirlerimizi almaktayız. Lakin bu dedikleriniz size itimat etmemiz için kafi değildir. Yapacağımız sulh karşılığında İmparatorumuz Söğüt hususunda size sorun çıkarmayacak. Dilediğiniz zaman gelip yerleşebilirsiniz. Yeter ki Moğollara karşı bizimle olun. İmparatorunuz bize bir şey lütfettiğini sanmasın. Söğüt zaten bizimdir. Sulh için uzatılan eli geri çevirmek bize yaraşmaz. Hiç şüpheniz olmasın. Lakin komutan Romanos, eğer şüphe duyarsak canınıza okuruz. Eğer bir daha ihanete uğrarsak bedelini atlarımızın nalları altında ödersiniz bilesiniz. Sulhumuz uğur getirsin. O vakit hadi uğurlar ola. Osman, ne de güzel bir balasın sen böyle. Daha yeni uyumuştur hatun. Ellemeyesin. Bu ne celaldir hatun. Maşallah, bayağı çocuğu muhafaza edersin. Öz anası olsa bu kadar itina gösterirdi. Yoksa bana güvenmez misin? Ertuğrul Bey'in düşmanının kellesini otağa getirdim. Ertuğrul Bey'in sana itimadı vardır. Lakin Osman'ı ben doğurmadım.
olmasam da besleyip doyururum. Bir ana gibi bakarım ona. Öz evladımdan ayrı değildir. Onu sevmem de ne beis gördüğünde mani olursun. Osman epey vakit aç kalmıştır. Ne kadar sütümden versem de imdi istirahat etmesi icap eder. Hayrola hatunlar? Osman'la alakadar olur Sayma Hatun. Allah onu sizlere bağışlasın inşallah. Maşallah nur topu gibi bir bala. Ne de bellidir kutlu bir bala olacağı. Sukay kızım. Neyin var? Pek yorgun görünürsün. Sardin yerindedir inşallah. Dediğin gibi biraz yorgun düştüm Hayma Hatun. Osman biraz daha toparlasın kendini. O vakit ben de istirahat ederim. Peki kızım. Ertuğrul Bey içeridedir. Yanına buyurasın. Çok şükür kardeşin uyumuştur. Baba, anam gittiğinden beri bize hep sen bakarsın. Yedirir, içirir, giydirir, uyutursun. Ben bakacağım tabii oğul. Lakin işin de vazifen de çoktur. Her daim bizimle nasıl ilgilenirsin? Bize yeni bir anı getirmeyi düşünür müsün baba? Destur var mıdır Ertuğrul Bey? Gel hanım hatun. Kolay gele Ertuğrul Bey. Sağ olasın. Buyur hele. Bir ticaret mevzu için gelmiştim. Görürüm işin çoktur. Buyur otur hele. Buyur hele hanım hatun. Derilerimizi ahali çok beğenmiştir. Rum eşrafıyla da görüştüm. Onlar da derilerimize hayran kaldılar. Bizden yüklüce deri almak isterler. Böylece hem kazancımız daha fazla olur, hem buradaki ahali için iş imkanı olur. Hem de siz daha fazla vergi elde edersiniz. Bu işi tertip edip Rum tüccarlarla görüşmek için senden yetki isterim. Anlı pazarda göstermiş olduğun dürüstlükle adaleti sağlamamızda yardımcı oldun Anıl Hatun. Üstüne üstlük tabakhane baskınında Kritos'un kellesini getirerek itimadımızı da kazandın. Seni bu akşam otağımda misafir etmek isterim. Meseleyi etraflıca istişare ederiz. Emrin olur Ertuğrul Bey. Sağ olasın. Allah evlatlarının kılıç kuşandığı günleri görmeni de nasip etsin Ertuğrul Bey. Benim anamla babamı Moğollar öldürdü. Abimle birlikte kimsesiz büyüdük.
Yiğitler, burası Söğüt'e giden yoldur. Önce birlik gidip obaların kurulacağı yere tedbir alacak. Bir birlik yol boyunca dağılıp emniyeti sağlayacak. Yola çıkacak göç kafilesine de önden ve arkadan birer birlik refakat edecek. Destur var mıdır beyim? Gel. Beyim, Konya'dan bir komutan geldi. Sultandan mühim bir mektup getirdiğini söyledi. Sultandan mektup mu? Al içeri. Siz hazırlıklara başlayın. Buyruk senindir beyim. Hayırdır sultanımız ne mektubu göndermiştir komutan? Sultanımız Ertuğrul Bey'in Moğol Han'a Ögede'ye elçi olarak gitmesini buyurur. Bölgede elçi mi? Bu Tamgalı buyurudur beyim. Bu da Ertuğrul Bey'e emanetidir. Mühim bir durum vardır komutan. Bilmem beyim. Teferruatları ve sultanın hususi istekleri buradaki evraklarda yazılıdır. Tez vakitte Ertuğrul Bey'e ulaşması icap eder. Eyvallah. Tez vakitte ulaştıralım Ertuğrul Bey'e. Destur. Osman'ım. Muştularla gelen yiğidim. Allah bahtını açık etsin. Seni gönderen Rabbime şükürler olsun. Subay Hatun. Allah senden de razı olsun. En dar günümde karşıma çıkıp Osman'ımın canına can kattın. Osman'a da bize de umut oldun. Anasının yokluğunda onu evladın gibi belledin. Evladımı kaybetmenin acısına takat getirmek pek güçtü. Lakin Osman ömrüme güneş gibi doğdu.
evlat? Evet efendim. Maşallah. Anasının mezarını ziyaret eden, onun toprağını sulayan, ona dua eden evlat ne hayırlı evlattır. Sağ olun efendim. Lakin anamın gidişine çok üzgünüm. Metanetle dönmek isterim. Lakin bu bana çok ağır gelir. Gel bakalım. Buyur evlat. Sana birinden bahsedeceğim. O kişi daha anasının karnındayken babasını kaybetti. Dünyaya yetim olarak geldi. Çocuk yaştayken anasını, aradan çok vakit geçmeden ona kol kanat gelen, onu himaye eden dedesini kaybetti. Onu sahipsiz gören zalimler amansızca üzerine geldiler. Onu davasından yıldırmak istediler. Türlü eziyetleri ona reva gördüler. Namaz kılarken mübarek başından aşağı pislik dökerek onu hakir gördüler. Kararmış ruhlarını aydınlatmak için gittiği bir seferde zalimler onunla alay ettiler. Yetmedi onu taşlattılar. Lakin o taşlanırken dahi ona bunu reva görenlere beddua etmedi. Hayır duada bulundu. Yareni, hayat yoldaşı, teselli kaynağı kıymetli eşini ve onu muhafaza eden amcasını kaybetti. Bu ona o kadar ağır geldi ki o yıl hüzün yılı olarak adlandırıldı. Yavrularını çocuk yaştayken kendi elleriyle toprağa gömdü. Bütün bu acılar karşısında o ne yaptı bilir misin evlat? Ne yaptı efendim? Yılgınlık göstermedi. Ağzından kadere karşı bir isyan kelimesi bile çıkarmadı. Metanetiyle, davasına olan sadakatiyle yoluna devam etti. Kimdir bu kutlu kişi efendim? Neden bu kadar çileye maruz kaldı? Kainatın efendisi, alemlere rahmet olarak gönderilen Yüce Peygamberimiz Muhammed Mustafa'dır evladım. Peygamber Efendimiz ne de metanetli, ne de yüce gönüllüymüş. Nice imtihanlara sabretmiş. Babam bize hep Peygamber Efendimizin yolundan gitmemizi, onu kendimize kılavuz edinmemizi söylerdi. Meğer bundanmış. Evlat, bu dünya imtihan dünyasıdır. Allah en büyük imtihanları en sevdiklerine verir. Çünkü Allah bir kişiyi severse, imtihanlarla sınayarak onun güçlenmesini ve yükselmesini sağlar. Bilirsin, bir okun yayı ne kadar çekilirse, ok o kadar ileri gidecektir. Şimdi sana düşen, geride kalan kardeşlerine mukayyet olmaktır. Babana destek olmaktır. Sen gayret edersen, Allah sana bunun sabrını, metanetini ve mükafatını verecektir inşallah. İnşallah efendim. Hadi şimdi Peygamber Efendimiz, ölmüşlerimiz ve Halime Sultan'ın ruhlarına dua edelim. Bir daha sulha ihanet eder
öderseniz bedelini atımızın nalları altında ödersiniz dedik beyim. İyi demişsiniz Turgut. Temkinli olmak icap eder. Gözünüzü kulağınızı dört açın. Bizans'ın 10 dili vardır. Onu da yalan söyler. Gayrı Söğüt'ün kapıları bize açılmıştır evelallah beyim. Söğüt. Halime ile Söğüt'te kuracağımız kutlu ocağı konuşurduk hep. Boyumuz boylanacak, soyumuz soylanacaktı orada. Beyim, o kutlu ocak senin sayende yeniden yanacaktır evelallah. Boyumuz gene boylanacak, soyumuz gene soylanacak. Atam, kullarımda can verdi. Nice sevdiğimi kaybettim Bamsı. Lakin Halime'nin acısı yüreğime kor gibi oturmuştur. Her geçen vakit içime daha da kök salar. Bilirim beyim, bilirim. O acının yüreğine nasıl kök saldığını çok iyi bilirim. Hayır. Sevdiklerimizin kıymetini yokluklarında daha iyi anlarmışız. Keşke varlığında ona daha çok vakit ayırsaydım. Şimdi onunla bir an göz göze, diz dize oturmak için neler vermezdim. İnsan sevdiğiyle beraber yüreğinin yarasını da toprağa gömer beyim. Öyledir Turgut. Yüreğinin kalan yarısı da evlatlarımız ve davamızdır. Yoksa insan gönül verip sevdiğinin acısına bu cihanda dayanamaz. Bizim itidal üzere olmamız icap eder. Kederde de, sevdiklerimizin acısında da aşırıya gidemeyiz. Eyvallah beyim. Eyvallah beyim. Haydi bakalım Hitler. Destur. Gel oğul gel. Maşallah. Osman'ımın saati çok iyidir ana. Çok şükür. Rabbim iyi ki su hayatımı karşına çıkardı oğul. Osman'ımız evladı bellemiştir. Olmasaydı Osman'ımız indi ne ederdi yavrucağım? Çok şükür ana. Sugay Hatun gayrı ailemizden biridir. Emrin üzerine çadırı da hazır edilir. Tez vakitte bitecektir inşallah. İnşallah ana. Sen onların başında olmasaydın ben ne yapardım ana? Allah yokluğunu vermesin. Ah benim yiğit evladım. Nice çetin imtihanlardan geçtin. Ateşli yollarda yürüdün. Ama hiç pes etmedin.
girsin. Evvela bu soysuzun buraya gelme cesaretini nereden bulduğunu öğreneceğiz. Buraya sulh için geldim. Ne sulh? Senin sulhun varsın hayal. Hangi cesaretle gelirsin? Hanlar Hanı Ögeday Han'ın emri. Sultanınız Gıyasettin'in ricasıyla. Evet. Bu da sultanınızın armağanı. Sen ne dersin hatun? Babamı kılıçtan geçirdi bu soysuz. Bırak beni. Geberteceğim bu iti, bırak beni. Hatun nasıl hele? Ögeday Han'ın elçisini başı bozuk hatunlara yemin edeceksiniz ha? Ozan, Arul Hatun'u oraya götür. Eli kanlı katili. Bu cihanın gördüğü en iblis soysuzun hesabını görmezseniz iki cihanda elim Ertuğrul Bey'in yakasında olacaktır. Bırak! Bırak beni! Ertuğrul Bey'e geldiğimi haber et. Abdurrahman, Ertuğrul Bey'e metraz haber edersin. Gel Abdurrahman. Beyim, Nedir bu sesler Abdurrahman? uyan. Sultanımızın emriyle sizi görmek için babamıza geldi. Sen ne dersin Abdurrahman? Kayıt ol. Sultanımızın fermanı beyim. Artuk Bey'e, Turgut Bey'e, Bamsi'ye haber edesin. Tez otağıma geçip beni beklesinler. Uyan beklesin. Emri olur. Bu it bizden ne ister oğlum? Babamızda ne işi var? Sultanımız Noyan'ın canını bana emanet etmiş fermanında ana. Onu misafir etmemizi ister. Lakin nedenini kendi ulaklarıyla gönderecekmiş.
Yolumuz obayadır. Tez vakitte ulaşalım. Selametle. Selametle Gürak Bey. Ne diye kendini açık edersin abi? Ne diye? Ah! Avrat tıpkı Moğollar gibi asılıyor beyim. Atı da onların atına benzer zaten. Fark ettim yedim. Haydi. Beyim, sözü eğri midir doğru mudur bilemeyiz. İzin veresin. Leşini önüne serivereyim şuracıkta. Sultanımızın buyruğuyla obamıza kadar gelmiş Ögeday'ın elçisini öldürürsek topraklarımıza saldırması için imkan veririz Bamsı. Ögeday Han, şimalde burnumuzun dibine kadar gelmiş Noyan'ın hesabını sultanımızdan sorar. Ya dedikleri yalansa, ya bir hindik peşindeyse beyim. Bunu öğrenmemizin yolu Noyan'ın Ertuğrul Bey'imizin huzuruna çıkmasıdır. Abdurrahman. Noyan'ı içeri al. Yükselir. Allah sonumuzu hayırlı eylesin. Gök Tengri, cihanı güneşin etrafında her daim durmadan döndürür. Döndürür ki düştüğümüz yerden kalkıp yeniden savaşmak için şevkimiz her daim canlı olsun. İşte yine karşındayım Ertuğrul. Ruhlar benim ölmemi istemedi. Ruhlar benim seninle olan hesabımın bitmediğini bilirler. Sen beni kara toprağa gömmek istedin. Lakin kara toprak beni kabul etmedi. Toprak, senin gibi bir soysuzu ancak kusmuştur Noyan. Dilin de pusatın gibi keskindir Ertuğrul. Ruhlara bana senin gibi zeki, senin gibi yiğit bir düşman bağışladıkları için minnettarım. Öyle. Ne istersen
neredesin Noyan? Evvela başın sağ olsun. İşittim ki Halime Sultan ölmüş. İyi tavır attı. Vaktiyle en az senin kadar kök söktürdüydü bana. Ögeday Han'la sultanımızın benimle ne işi ola? Hanlar Hanı Ögeday Han ile büyük bir cepten zaferle çıktığımızı işitmişsindir. Topraklarımıza kiyevi kattık. Bundan gayrı Karadeniz, Hazar gibi, Aral gibi bizim gölümüz olmuş. Cihanın yarısı bizimdir Ertuğrul. Şimdi kalan yarısını almak için sabırsızlanırız. Sadede gel. Niye buradasın Noyan? Sultanın riyasetine Ögeday Han'ın buyruğunu getirmek için elçi olarak geldi. Tahmin edeceğin gibi sultanın hanımın buyruğuna uyacağına and içti. Lakin bu Toy Sultan Ögeday Han'dan bir ricada bulunacakmış. Bu ricayı iletmesi için elçi olarak seni seçtim. Yani anlayacağın seninle uzun bir yola çıkacağız Ertuğrul. Beyim, bunun sözüne itimat edemeyiz. Destur var mıdır beyim? Gel Günat Bey.